Elite Sport Greenland aamma Grønlandsbanken aningaasaliisoraluit kalaallit angutit futsalimi nunanut allanut unammisartut Kroatiami unamminerit aallakaatinneqarput. Mumereernermi minutsit 20 kingulliit aallartinnissaat maanna utaqqisaaginnalerpoq. Muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni Sloveniamiut arsaattartut peqatigiiffiat FC Plockskopje pingasoraarluni siuaqqavoq, kalaallit William Kantornip isertitaanik maannamut ataaseraaqqasut. Taamaattoq aamma eqqaassavarput kalaallit namminneq måliminnut ataasiarlutik isertitsimmata. Isertitseriarnissamut periarfissarpaalussuit kalaallit målimiittuata Malik Hammarip asserluaqattaarpai. Ajunalu isertinneqartoq siulleq. Kalaallit aamma muminnissaq sioqqullugu arlalinnik isertitseriarnissaminnut periarfissarsillattaagaluarput. Aajuna Sloveniamiut isertitaasa pingajuat. Kalaallit arsartuisa ilaanni isertinneqartoq, aajunalu kalaallit isertitaat William Kantornip tamaviaarluarnermigut isertitaa. Muminnissaq sioqqullugu arsaannermi FC Bronzeminngaanneersut siulliullutik arsamik aallartitsinikuummata maanna mumereernermi kalaallit siulliullutik arsamik aallartitsisuussapput. Nummer 11 kiatilik Bastian Rosing takanna isersimaqqippoq. Muminnissaq sioqqullugu nukkilingaatsiarluni eqisimaarneqarluni aniartortariaqarnikuulluni muminnermi kissasserluni nissuni misigaarlugu arpallattaavoq. Kalaallit aallartitseqqaartuusimannguatsiarput. Unammineq aallartimmat taamaasillutik Sloveniamiunut aallartitseqqaartuullutik. Kisianni qujanartumik Bastian Rosing piareeqqareersimavoq. Aajuna maannakkut periarfissarsiorpoq. Sinaatungaaninngaanniit kalaallit arsamik aallartitsissapput. René Eriksen Petersenimut tunniuteriakkani iluatsinngikkaa. Målip saavaninngaanniit. Skopjeminngaanneersut arsamik aallartitsipput. Aamma Sloveniamiut sinaatungaaninngaanniit maannakkut aallartitsissapput. Mumereernermi kalaallit isersimaqqaartut Kent Jeremiassen, Carsten Møller Andersen, René Eriksen Petersen, kiisami Bastian Rosing. Taakku isersimaqqaartinneqarput. Isertitseriarnissamut periarfissaq. Ai. Bastian Rosingip taanna nammineerussinnaarpasikkaluarpaa. Teqeqquaniit kalaallit arsamik aallartitseqqissapput. Ai, Philip Holmene ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Iluatsinngilaarluguli. Mumereernermi unammineq aallartiinnartoq kalaallit periarfissarsillattaapput. Neriunaallak. Minutsit 20 Kingulliit maanna ingerlanneqarneranni amerlanerusumik isertitsisinnaanissaannut. Aamma Skaffiuminngaanneersut. Ajunngivissumik nangillugu iserteriaraluarpaa. Gianni Perusap. Teqeqquaninngaanniit Sloveniamiut arsamik aallartitsissapput. Tassa futsalimi Sloveniamiut pissartanngorniunneranni pikkorinnerni iligiit arfineq-pingasut unammeqataapput. Taakkunani arfineq-pingajuattut Bronx Skaffiuminngaanneersut maannamut inissisimagallarput. Nick Reimer maannakkut periarfissarsiorpoq. Kalaallit maannakkut eqqissillutik tunioraapput Markus Jensen, Nick Reimer. Sloveniamiut arsaarsiniaallutik akornusersuinermikkut kalaallit tunniussinerliortereeraat. Sinatungaaninngaanniit arsaq maannakkut aallartinneqartussanngorpoq. Tassa aqagu nalunaaqutaq ullup qeqqanut nunat nalunaaqutaa malillugu kalaallit aamma Polen unammissapput. Ai, Markus Jensen arsaq naatsorsornerliulaaramiuk. Sakkortuallaamik sakattaasoqarpoq uani unamminermi dommeriusoq. Naliliivoq. Ippassaq dommeriusut taakku allaanerupput Tony Klonis aamma Domagoj Mladenić. Uani unamminermi aqutsisuupput. Toqqaannaq iserteriarsinnaavaa. Ajunngivissumik Sloveniamiut isertitseriaraluarput, qujanartumik Malik Jamari assiilluarpoq. Iluaqutaavissorpoq aasiit ullumikkut. Niklas Johansen arsamik aallartitsereersoq. Kalaallit tunioraannerat maannakkut ingerlaqqippoq. Tassalu unioqqutitsinerit nalunaarsorneqartut aappaat kalaallinit maannakkut piliarineqarpoq. Alexander Stanic arsamik ingerlassiniartoq sakkortuallaamik sakattarneqarmat. Sloveniamiut arsamik aallartissanngortinneqarput. Dommerip nalunaarsimasaata nalaani arsamut qaninnerpaalluni qeqartoq inissisimassaaq. Markus Jensen arsamik aallarussiniartoq sakkortuallaamik blank skaffimingaanneersumik sakanneqarmat. Kalaallit arsamik aallartissanngortinneqarput. Tassa unioqqutitsinerit nalunaarsorneqartut muminnissaq sioqqullugu arsarneranni amerlagisassaanngereersut maanna minutsit sisamat ingerlareerneranni kalaallit marlunnik kukkuluttuuteqarput, bronzemiut ataaseq. Nick Reimer periarfissarsiorpoq. Iluatsinnagu. Arsaq tunniuteriarneqartoq Niklas, imaluunniit aap Niklas Johansenip imminut pilliutigalunilusooq arsamik niaqornissaneratigut periarfissarsileraluarnerat akunnerserluarneqarpoq. Kalaallit maannakkut arsamik ingerlatsipput. William Kenton. Philip Holmenimut tunniuteriaraa iluatsinngimmat. Målip saavaninngaanniit Allen Modig arsamik aallartitsereersoq. Sloveniamiut arsartartut peqatigiiffiat Bron Skofje maannakkut arsamik ingerlassivoq. Ajunngivissumik kalaallit isertitseriaraluarput. Målimiittussaq maannakkut isersimatinneqarpoq Tuuman Maroit. Aamma isertitseriarnissamut periarfissarsigalluinnaqqissaarput kisianni una oqimaassutsimikkut assigiinngissusaanniinnerugunarpoq. Sloveniamiut periarfissarsigalluinnaqqissaarlutik. Sloveniamiut maannakkut arsamik aallartitsipput, tassa minutsit arfinillit ingerlareerput mumereernermi. Ajunngivissumik kalaallit isertitseriaraluarput. Målimiittuusup periataarneratigut isertinneqanngitsumik. Tassa timip Atungaatsiarnissaanut uani dommeriusut Tone Krones aamma Domagoj Vrajinac dommeriusut timimik atungaatsiarsinnaatitsipput. Qanorpiaruna pisoqartoq. Dommeri sumut tikkuarniarpa? Soorluuna kalaallit straffertussanngortinneqarsimasut. Arsaq immaqa assersuisut ilaajuna. Taanna sioqqullugu pisumiit dommerip aalajangernera pinnguatsiarpoq. Tassa kalaallit straffertussanngorput. Nick Reimer, qa isertillugu. Aammalumi isertippaa taamaasillutik kalaallit maanna aappassaa isertitsipput. Målimiittuusoq periarfissinngillugu. Nick Reimer isertitsivoq. Soorluuna minutsit kingulliit tamaviaarfiungaatsiarniartut målinik ikiassutaasoq ataasiinnanngormat qanorluunniit pisoqariaannaavoq. Ajunngivissumik kalaallit arsarnerat maannakkut ingerlavoq. Sloveniamiunit arsaq sinaata tungaaninngaanniit maannakkut aallartinneqartussanngorlunga anisinneqareersoq Carsten Møller Andersen takanna piareerpoq. Aamma kalaallit arsamik aallartitseqqissapput Kent Jeremiassen ipisimmitaa Sloveniamiut arlaat eqqorsinnarlugu animmat. Tamatumuuna teqeqqorpiaaninngaanniit. Periarfissat takkussullattaalerput. Minutsit arfineq-marluk sinnerlugit ingerlareerput mumereernermi arsaanneranni. Sinaata tungaaninngaanniit kalaallit arsamik aallartitsissapput. Nateq soorluuna allartigallassaalaarsimarpasikkaluartoq. Nick Reimerip aatsaannguaq quaaffiata nalaa. Taamaalilluni pisariaqanngikkaluamik arsaq annaaneqarluni. Tamatumalu nalaa maannakkut allarterneqarpoq. Taamaasilluni unammineq maannakkut ingerlaqqissinnaanngorpoq. Sinaata tungaaninngaanniit arsaq ingerlaqqittussanngormat. Qanorpiaq pisoqarnersoq erniinnaq. Takussavarput. Dommerkastimut tamanna kinguneqartussanngorsimarpasippoq. Dommeri siggarpat. Unammineq ingerlaqqissaaq. Uani unamminermi Sloveniamiut arsartartuisa peqatigiiffiat Blanc Skofje kalaallit arsartuinnut sanilliullugu paarlatsissamaatikinnerulluni arsarpoq. Taamaattumik arsartuusut isersimangaatsiarnikuunertik unamminerup naammassiartornerani malugiartulissagunarsivaat. Minutsit aqqaniliunnaarput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Silatungaaninngaanniit kalaallit arsamik aallartitsissapput. René Eriksen Petersen, kingumut Carsten Møller Andersenimut, William Gantorn. Philip Holmen isertitseriarsinnaavaa. Ai, aamma. Ingerlatiinnavik William Gantorn periarfissarsilluaraluarpoq. Periarfissat takkuttartut soorlu uku amerliartuaarusaartut. Aamma periarfissaq. Tassalumi kalaallit isertitseqqipput. René Eriksen Petersen isertitsisoralugu tamarmik pingasoraapput. Carsten Møller Andersenip isertitseriarnissamut periarfissaginnerusumut tunniummagu tamanna isertitsinermik kinguneqarpoq. Kalaallit qiimmakkaluttuinnaq. Qaa, minutsit 10 kingulliit tamaviannguat. Kroatiami ajugaaneq aamma misigineqalaartariaqaraluarpoq. Aamma aana periarfissaq takkutigaluinnaqqissaarpoq, qiimmakkaluttuinnaq. Nuanneq isiginnaarlugit. René Eriksen Petersen. Philip Holmene. Tunniussinerliornerup kingorna. Bronze Skofje isertitseriarnissaminut aatsaannguaq annertoorujussuarmik periarfissarsitinneqaraluarpoq. Nateq soorluuna allarterneqalaassasoq dommeri nalunaarsimarpasittoq kamimminik taanna isumutsersimaneq pialaaginnarpaa. Aamma Sloveniamiut arsaarsiniaasarnerminni unamminissaq sioqqullugu arsarnermi sassasinnerungaatsiartumik aallartittarlutik maannakkut kalaallit tunuata tungaaninngaanniit tunivaannermik aallartitsiniarnermut inissaqarneruleriartorpasipput. Målit napasuat eqquinnarlugu. Arsaarseriaaneq Unioqqutitsinermik nalilerneqareersoq. Bronze Cup fireminngaanneersut arsamik aallartittussanngorput. Toqqaannaq iserteriarsinnaappasippaat, dommerip nikorfaffiata nalaanut kalaallit arsartuineq arsamik qaninnerusoq inissereeriarpat unammineq ingerlaqqissinnaanissaa. Kalaallit assiilluareersut. Bronze Cup fireminngaanneersut suli periarfissarsiorniarput. Minutsit arfineq-pingasut sekundillu 21 amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Markus Jensen arsamik aallartitsissalluni maanna piareerpoq. Arsaq univissimannginnguatsiarmat aallartinneqannginnermini, taamaattumik Sloveniamiut arsamik aallartissanngortinneqarput. Aajuna isertitsereersoq periarfissarujussuaq Markus Jensenip pissarsiarigaluarpaa kalaallit siuarnissaminnut periarfissarsillualaavikkaluarput. Aajuna Nick Reimerip niaqormillugu Markus Jensen tunillualaavikkaluaramiuk. Sloveniamiut periarfissarsiorput. Qujanartumik iluatsinnagu. Tassalu minutsit arfineq-marluinnaapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Christian Rosing arsamik ingerlassivoq. Aajuna isertitsereersoq periarfissaq. Ai. Suli. Malik Hamari assiilluarpoq aasiit. Isertitsinngajaqattaareernerup kingorna arsaq isertitsissutaasinnaasumik tunniunneqaraluarmat. Minutsit arfinillit sinnilaannguarlugit amigaataapput. Dommeri naviginnguatsiarpoq, aatsaaginnaq Philip Holmini isimmitseriarnermini Sloveniamiut arsartuusi ilaata niu eqquinnarlugu orlusoq, taamaattumik frisparkimik kinguneqartinneqarani. Carsten Møller Andersen ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Aajuna. Kalaallit arsarneq massakkut tigummisorujussuanngorpaat, minutsit kingulliit tallimat sinnilaarlugit amigaataasut. Ajunngivissumilli Sloveniamiut arsartuusi ilaat maannakkut arsamik aallarussigaluarpoq. Tunioraannertilli iluatsinngimmassuk sinaatungaaninngaanniit kalaallit arsamik aallartitsissapput. Bastian Rosing Carsten Møller Andersenimut. Minutsit tallimat sinnilaannguarlugit amigaataapput unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Nalaatsornikkut una pisuunnguatsiaraluarpoq arsap siulliuniuffiginerani imatut kinguneqartitsinermik nalilerneqarnissaminut nalorninartumiippasikkaluarpoq. Kalaallit sukkasuumik saassussinissamut periarfissaqarput. Bastian Rosing. Aajuna. Ja! René Eriksen Petersen isertitsivoq kalaallit siuartillugit. Arsaq peerluarneqanngitsoq. Tamanna atorluarlugu René Eriksen Petersen isertitsivoq. 3-1-imik Bronx Skoffiuminngaanneersut muminnissaq sioqqullugu siuaqqanikuupput. 2-3-mut Nick Reimer strafferluni isertitsivoq. Taava tamatuma kingorna René Eriksen Petersen 3-3-mut, kingornalu 4-3-mut isertitsisuuvoq. Tassa malunnartumik minutsit kingulliit arsarneq kalaallit tigumminerujortuinnaavikkamikku muminnissaq sioqqullugu Sloveniamiut arsaattartuisa peqatigiiffiat Bronx Skofia taanna aqutsinerusutut inissisimaqqajaanerunikuugaluartoq. Team timeout piumasarineqareersoq, minutsit sisamat sekundit 34 amigaataasut. Arsarneq maannakkut ingerlaqqittussanngorpoq. Powerplay atorlugu Sloveniamiut maanna misiliipput, målimiittortik ilanngullugu siuarput, siuaqqatillugu maannakkut arsarput. Tamanna kalaallit periarfissarisinnaalluarpaat arsariasaarsinnaagunikkit, kisiannili aamma arsaq kingusinaarfigalugu pigunikku ikinnerussuteqartutut inissaqarami periarfissaq. Minutsit sisamaajunnaarput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Suli powerplay Sloveniamiut misiligarpaat. Målimiittoqasakkatik tamaasa anisillugit avalassimasartuinnaallutik. Nick Seitz anføreriat qaqortumik kiaserluni målmandiusartussatut inissinneqarsimavoq. Periarfissarujussuaq Malik Hammerip asserluarpaa. Minutsit pingasut qaasiliassut. Kalaallit isertitseqqipput. Tamatumuuna tallimaraarlutik. Tassa taanna powerplay pissarsissutaasinnaavoq, aamma eqqortinneqaataasinnaavoq. Qujanartumik kalaallinut una powerplay iluaqutaaginnarpoq. Kalaallit qiimmakkiartuinnarpalupput. Unammisatik iluatsitsinngitsoortikkaangamikkit nilliarpaluttarlutik. Bastian Rosing. Sloveniamiut arsartuisi ila Jane Perosa ikusimmittaasutut dommerimit nalilerneqarpoq. Taamaattumillu kalaallit arsamik aallartittussanngortinneqarlutik. Umereernermi Sloveniamiut arsaattartoqatigiit Blanche Skofjeminngaanneersut unioqqutitsinerit aappaat. Arsap aallartinniarnerani sekundit sisamat ingerlareermata Sloveniamiut arsamik aallartittussanngortinneqarput. Minutsit marluinnaapput. Ai, tassa Sloveniamiut sisamassaa isertitsipput. Målinik marlunnik siuaqqareerlutik kalaallit mianersortariaqarput. Bastian Rosing. Isertereersinnaava? Ai, ajunngivikkaluarpoq. Aajuna Bastian Rosingip isertitseriarnera ajunngivissoq aamma målimiittuusoq periataarluaqaaq. Team timeout. Minutsi missiliorlugu qulequtigilaarnissamut periarfissaqarput. René Eriksenip 5-3-mut isertitsinera takuarput. Aajuna 4-3-mut René isertitsisoq taavalu ungasianinngaanniit normua takunngilara kalaallit isertitsisuat. Minutsi ataaseq sekundit 25. Pissanganaq kukkunerusaaqqissaartariaqarput powerplay. Isertitsiffigineqaatigalugulu aamma isertitsissutigivaat Sloveniamiut arsaattartoqatigiit Blanc Skoffiaminngaanneersut. Powerplay aamma atoqqinniarpaat. Målimiittorisariaqartik Domen Marovic anisikkallarsinnarlugu Nick Sajic anførertik qaqortumik kiatereeralerlugu. Powerplay atoqattaarpaat. Iluatsitsisinnaveersaartariaqarput. Minutsi ataasiinnanngorpormi. Ken Jeremiassenip tunniuteriarneqartoq akimmisereeraa teqeqquaninngaanniit. Blanc Skoffia arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Arsaaffiup isungajaaniit sinaatungaaninngaanniit arsaq isimmillugu aallartinneqassasoq dommeri nalunaarpoq. Tamaviaarrattupilorujussuupput. Sekundit 30. Qaa, kalaallit assut. Sekundit 11. Ajugaanissamut suli periarfissaqarput, sekundillu kingulliit pisoqariaannaammat sillimaqqissaartariaqarput. Tassalu ajugaassutissaq Carsten Møller Andersenip ajugaaneq qulakkeerlugu isertingajalluinnaqqissaareeraa, unammineq naammassivoq. Kalaallit Sloveniamiut futsalimi arsaannermi peqatigiiffiat Blanc Skoffia ajugaaffigivaat muminnissaq sioqqullugu. 3-1-imik Blanc Skoffia siuarsimareersoq. Mumereernermi kalaallit arsarneq tiguminerujartuinnaavippaat, tassalu unammineq naammassimmat tallimaraarlutik ajugaapput Blanc Skoffiaminngaanneersut. Sisamaraartut sekundit kingulliit pissanganaqaat. Blanc Skoffia isertitseriarnissaminnut periarfissarsiniarluni tamaviaarsuataaraluarmat qujanartumik iluatsinngilaat. Tassuuna taamaalilluta ullumikkut Kroatiami illoqarfimmi Poreč-iminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsineq naammassivarput. Aqagu ullup qeqqanut unammineq aallartittussaq tassaavoq kalaallit aamma Polenimiut unamminerat. Qujanaq uali manna malinnaaqataagassi, kalaallillu ajugaasut. Pilluakuttooritsi, imaluunniit pilluakuttoorta. Elite Sport Greenland aamma Grønlandsbanken aningaasaliisoraluit kalaallit angutit futsalimi nunanut atallanut unammisartut Kroatiami unamminerit aallakaatinneqarput.